Achaima salo kha kaham yapharkha hasteni kwcham montri okra eba hasteni MP Biplab Kumar Deb no. Miya horni damnwi chini ulni simino social media twi kha kaham yapharmani nukjakha. Montri bokhorokni simi chengwi kendriyo montri dagiphangrokbo bono kha kaham yapharkha. Dalbidal hasteni montri okrarokbo bini phasing naharwi surimung khlaikha. Achaima salno kitingwi cha salo Karnatakni kaisa mwtai nogo thangwi mwtai rimanibo nukjakha Biplab Kumar Deb no. Tei khaksa phasing khe haste BJP ni adong eba kwcham montri okra Biplab Kumar Deb no kha kaham tei surimung khlaikha yakchu hani kasku Jagdeep Dhankhar, BJP ni Sarva Bharatiya achukphang JP Nadda, Uttar Pradesh ni montri okra Yogi Adityanath, Haryana ni montri okra Manohar Lal Khattar, Madhya Pradesh ni montri okra Shivraj Singh Chauhan tei kendriyo montri Ashwini Kumar Choubey, Narayan Rane, Tarun Chugh, Vinod Tawde, Bhupendra Singh Chaudhary, Sadhvi Niranjan Jyoti, Lok Sabha ni Speaker, kendriyo montri Nitin Gadkari, Arunachal Pradesh ni montri okra, hasteni montri okra Doctor Manik Saha, kendriyo montri Protima Bhowmik, montri Ratan Lal Nath, Mayor Deepak Majumdar, montri Tinku Roy, montri Sudhangshu Das, IPFT ni adong eba montri Shukla Charan Noatia. A salo hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb no achaima salo kha kaham yapharkha Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee bo. Bureau Report, Kok Khorang.